tayo nga Hermano Alfredo Botad Lumao. Ken tinaanos nga asawa na nga ni Hermana Ilamon nga isu ti medium ijay nga sentro. Naibaga nga rod day di Hermano Lumao nga umayda ditoy balay de Hermano Mario Dumani. Tapno ang ngayon da ti serbisyo tamadamay di ngagsaksakit dagijay anak na. Naamuan nga rod dagiti sumagmamano nga taga ditoy ket naawis met tiriknada nga napan makipagmaymaysa gapugarod tamadamay di nga laklak amen dagiti ubing iti saksakit. Idinalpas ti serbisyo ket kas kadawyan nga agtutungtong dagiti naumong. Ijay da nga nabilang numano nga bubong dagiti naawis nga napanakipagserbisyo. Ket nakuna ni Hermano Lumao nga mabalin nga mangbuuda ti maysa nga gimungan ta aduda metten. Ket dagitoy nga rod dagiti nakipagpaset nga umuna. Isuda iti umuna ket ni Mr. ken Mrs. Mario ken Gloria Dumani. Ni Mr. Mario Dumani ni Hermano tayo ket madamatatang medium director tayo iti daytoy nga sentro. Ket may kadua ni Mr. ken Mrs. Baluna ken Agiinaya Dumani. Mr. ken Mrs. Donato ken Susan Lumaho. Mr. ken Mrs. Pahiti ken Margarita Maugaw. Mr. ken Mrs. Francisco Renutico ken Chakmay Anohan. Mr. ken Mrs. Dominga ken Bugan Igwa. Mrs. Teresita Enno Butale. Mr. ken Mrs. Fakjug ken Apolonia Dalipe. Mr. ken Mrs. Mahen ken Enhog Paliha. Mr. ken Mrs. Napoleon ken Rubina Allaga. Mrs. Huymo Egwa. Mr. ken Mrs. Lindaw ken Felisa Timago. Mrs. Ohenja Bubod. Mr. ken Mrs. Naliw ken Imamjo Munayaw. Ken Mr. ken Mrs. Bulan Batong. Ket agijay daduma ket awandan. Nga madapay na batbati nga 15 nga aging ganay ta ket adadamet nga nagtultuloy. Ditamat laing nga tiyempo ket napagtutungtungan da nga agrugida uray iti sirok ti maysa nga balay. Ijay dangarod sirok ti balay de Hermano Lindaw ken Hermana Chongpop Timago ijay bulod fulod. Babaen ti tulong de Hermano Lumao ket nakagunod ni Hermano Mario Dumani iti kinamedium pagyamanan ididay di tatang ni Hermano Mario Dumani nga ni Baluna Dumani kauray may sa isuna nga agbaki, idi, ket isuna pa iti maysa nga nagited iti suporta. Nga agtuloy dat nga agpamati, tapno madida tawiden dayjay baki na. Nagtultuloy latta ti suporta de Hermano Lumao, tapno makagunod iti parabor, dagiti dadumapay, ket maysa ni Hermano Napoleon Allaga, nga isu iti medium tayo. Ti inaramid ni Hermano Lumao ket in-appoint na dagiti mabaling nga agakem. Inawat garud met ni Hermano Domingo Igwa ti kinapangulo. Dagitoy dagiti umuna nga paseti officers idi. Isu dati umuna nga opisyales. Naging Pangulo ni Hermano Domingo Igwa, Secretary ni Hermano Donato, Treasurer ni Hermano Baluna Dumani, ket nagtultuloy dagarod iti panagigimo, ket imawat iti kari
dagiti umuna nga naawis nga nagigimong. Tinagan ti sentro, ket naibuklat, babaen iti paltiin, ken ni metlaeng Hermano nga lumaw. Ket nabasa na ijay paset ti surat ti Diyos ti talna. Ket nakunana, nga isu ajay tapno kano, bareng tumal na dagiti NPA, nga kinanayon nga umay ditoy nga sityo, daydi. Kabayatan ti panagtultuloy da, ket nanaynayunan da pay kaday ti maawis nga nagmiyembro. Mga kagudwa iti tuwen 1985, ket iti saan nga ninamnama nga panubok, ket nagakarda iti paggimungan. Napanda iti sirok ti balay, da Mr. ken Mrs. Donato ken Susan Lumaho. Ditada nga nagtultuloy habang agbirbirok da iti mabalinda nga pagpatakderan iti kapilya. At daday jay diso nga intudo day di Hermano Baluna Dumani ngam gaputa medyo narigat nga pataden sigun kaday ti miyembro ket inidawdad ken daydi Hermano Mahen Paliha nga mangited iti lote. Ket imanamong garod ket isu daytoy nakapatakderan ti kapilya tatta. Iti daytoy nga ayan na itatta. Tawen 1986, kabayatan nga aramiden da daytoy pagkapilyaan. Ket nagtultuloy da paylang ijay balay de Hermano Donato Lumaho. Ken kabayatan nga urayen da di rehistro na daytoy nagan ti sentro. Tawen 1987, ket nalpasmeten daytoy kapilya. 1987, hermanos ken hermanas. Nga naipatakder, ket imakardan ditoy, nga isumet tinakaawatan da iti rehistro na. Asi ti Apo Diyos, ket adapay daduma nga nainayon nga nagmiyembro. Nanipod iti dayta nga nayakar ditoy kapilya, ti pagigimungan, ket adda sumagmamano kaday ti miyembro nga nagsardeng nga nakigimong. Gapuanan kaday ti panupok iti biyag. Ken imakar iti nagnaidan, ngem pagyamanan taadulat ta dagiti nabati nga nagtultuloy. Bale, 7, dagiti nagsisinoblat nga nangidaulo. Umuna ni Hermano Domingo Egua, maikadua ni Hermano Donato Lumaho, maikatlo ni Hermano Richard Bubod, makiapupat ni Hermano Ernesto Anuhan, nga isuti umuna iti nga FYS President. Isuti pinaka-imuna iti agdama nga sekretaryo tayo. Maika-5 ni Hermano Delphine Dumani, nga iso iti maikadwa nga FYS President. Maika-inem ni Hermano Jaime Bungihan, ket iti agdama ket naisubli ken ni Hermano nga Delphine Dumani, iti agdama nga Pangulo. Iti panangawat iti pamati ket adda dagiti sumagmamano nga pundadores nga nangipulang yan iti biyagda kini Apo Dios. Ken pagyamanan taagingga itatta nga may ka-39 nga tawen daytoy nga sentro ket adda da paylaeng dayti sibibiyag nga pundadores tayo. Dagiti met parparabor nga inawat dagiti sumagmamano nga medium tayo ket isu ti agtultuloy nga sandata ingana kaday ti FYS nga nakaawat iti parparabor da. Ket daytoy hermanos ken hermanas iti nanumo nga pakaistoryaan daytoy nga sentro Diyos ti talna. Ket maiyawat iti pundadores ni wenno dagiti immununa nga mangited met iti testimony iti naglablabasan iti daytoy nga sentro. Aglaylang ket may pasubli ken ni Hermana Ner.